Ilo Kraist Jisōs. Mejro in bwebwenato in ej juon bwebwenato eḷap an kabwilōñlōñ. Ri-pālle ro raar jab jān itok ilo toon eo ilo Mājro. Kapin Mājro in ita toon. Eban er juon awa bar ilo Mājro. Kapin Mājro Torilōñ. Ak ñe kwōj ḷe Ratak in Mājro kwōj ba, anjejjo ej jān etok ioon bōke Ḷōṃa, likin wōjja in rej bōk wa im lokure ko iien, eo tok jebjan ko liklik ko ilikin, toon kein tok leliklik. Kwōjeḷā ke Ratak in Mājro. Kōm ar lo elōñ ṃakūtkūt im men otemjej ko ilo jibboñōn in ko me rej kwaḷọk lañlōñ im ṃōṇōṇō kōn jouj eo aṃ bwe ekar jab likjab jān kōm kajjojo. Kwōj āinwōt juon inne rainin im kwōnaaj pād ñan indeeo. Ilo naan ko aṃ ilo jabōn kōnnaan kwōj kwaḷọk bwe pepe im ḷōmṇak ko ilo būruon armej kab kōḷmānḷọkjeṇ ko aer rej ijjino kab kōjjeṃḷọk ippaṃ. Im eṃool men in Anij bwe kōm ar jab itok ilo mour in kōn ewōr. Ak kōm ar itok ilo ejjeḷọk meḷeḷein kōmij ri-ṃōjṇọ iṃaan mejaṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn lañ in an rainin kab ri-utiej rein aṃ, irooj rein aṃ, mayor in aṃ, staff eo an, im council in ilo Mājro kab ilo aelōñ kein, bwe kwaar kōjeraaṃṃan kōm āinwōt jet ri-tōl. Kwōj kōnono bwe ñe ejjeḷọk ri-tōl, innām ejjeḷọk aenōṃṃan enaaj waḷọk. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe ankilaṃ men otemjej ilo karōk im pepe eo aṃ, bwe kōmin koba ijin ñan am celebrate im kaṃṃoolol eok kōn jọọr eo an aelōñ in Mājro jān elōñ eñtaan im men ko reppen raar waḷọk jet iiō ko remootḷọk. Im ij kaṃṃoolol eok Anij bwe kwōj jab likjab, kwōj pād wōt ippaṃ. Meñe eto iien eo, ak rainin kōmij keememeje kōn ke karōk eo aṃ ekar jab likjab jān aolep rein rej tōl kōm ilo government in ilo Mājro kab council eo. Ña ij jar kiiō Irooj ilo iien ko kwōnaaj kōjeraaṃṃan jabdewōt ṃakūtkūt im men otemjej, ri-utiej rein aṃ. Naan otemjej kōm naaj kōnono kaki en ijjino im kōjjeṃḷọk ippaṃ. Āinwōt naan ko aṃ rej kwaḷọk ilo Job 29 jebta 3 eoon bwe Jetōb eo aṃ, menono eo aṃ ej pād ilo bọtōl. Ñe kwōnaaj bōke ejjeḷọk aṃ maroñ. Ña ij jar kōn aenōṃṃan im jeraaṃṃan eo aṃ eo enaaj buñleplep ioom kiiō ilo ālikin raelepen rainin. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar eo aṃ kōmij nōbar im kaṃṃoolol. Amen. Koṃṃool rūkaki. Jenaaj itok kiiō ñan ad jerkaki flag ko an laḷ in ad kab an Mājro in. Im inaaj kajjitōk ippān aolep bwe ren jutak ilo an bwijin lañūr in ak aolep ro jibwin im nejin lañūr in renaaj al kōn national anthem eo an aelōñ in, mour eo aō ioon aelōñ eo. Kajjitōk bwe kōj jen jutak ilo ad jerkaki flag kein. Jenaaj jutak wōt jidik im leḷọk jidik iien an policeman rein im police force rein eṃṃakūt im jenaaj wōnṃaanḷọk ilo program eo ad ilo tōre in. Forward, march. Left, left wheel, left, right, left, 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 right. Straight. Left, left wheel, left, right, left, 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 right, left, right wheel, left, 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 right, left, right, left, right, left, left, forward, march. Left, right, left, left, right, left, right, down, march. Left, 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 turn. Forward, march. Left, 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 right, left, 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 right, left, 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 right, left. Forward, march. Left, left, into line, left, turn. Left, left, left. Im kaṃṃoolol ñan aolep ro raar bōk kuṇaer ilo ñan ro ilo armej ro ioon Mājro in. Elōñ eṃṃaan eo ej ba jeliak eo. Koṃ kindly welcome. Jar ro raar itok ñan kōjeḷā ṃane rainin, ej raan eo eaorōk ñan kōn eo armej in Mājro. Ṃakūtkūt otemjej ilo rainin, koṃ kindly welcome. Men in wōt, ij jab bōk juon iien aelōñ. Koṃṃool Lerooj Atama. Iien in ke naan in karuwainene eo an aelōñ in im irooj ro ie im council eo im delegation eo an aelōñ in, enaaj itok jān mayor eo an aelōñ in, Honorable Mayor Mutch Samuel. Koṃṃool, MC, kōn aṃ letok iien in. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk naan jidik in aō ilo jibboñōn in rainin, ikōṇaan leḷọk kaṃṃoolol Anij kōn mour ko ad wōj kajjojo bwe kōj maroñ kobatok ilo jibboñōn in rainin. Ikōṇaan bōk iien in im ṇa ainikien irooj im aḷap ro an Mobile, āinwōt ro ṃōttad jān US, eo jān Japan, im eo jān ROC. Kile associate eo an mayor i aelōñ kein. Kile mayor ro jet raar kobatok ippād wōj ilo jibboñōn in rainin ñan kaiboojoj rainin an Mājro. Kile member in Chamber of Commerce an aelōñ kein. Kile businessman ro ad i Mājro in. Kile ro uwaan trust company eo raar kobatok ippād wōj ilo jibboñōn in rainin ñan kaiboojoj rainin an Mājro. Kile opiij eo juon an Philippine i aelōñ kein. Kile community ko raar bōk kuṇaer im ri-jikuuḷ ro wōj raar bar bōk kuṇaer ilo jibboñōn in. Im eḷaptata ro raar kobatok ilo ikōtōltōl in jibboñōn in ñan kaiboojoj rainin an Mājro. Mājro birthday ejakin council eo an aelōñ in ñan juon raan in kakeememej, kaḷmānḷọkjeṇ kōn jabdewōt kain wāween ko raar waḷọk ñan armej in Mājro. Jibruñij bwe jaar jab kōṃṃane wāween ieḷọk kōn ke ear wōr apañ ko raar waḷọk ñan council in. Eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn ke ilo ad deḷọñeḷọk epepen in ekāāl ilo iiō in 2001, ij lo likao im jiroñ ro epād kijejeto ko ippāer, kapeel ko, taḷan ko an show leadership ñan jerbal ippād wōj ilo raan kaṇe rej itok jerbal ñan aelōñ kein. Eḷap aō kaṃṃoolol irooj ro an aelōñ in kōn support ko ami reḷḷap ilo ami jutak likin kien eo ami ñan jipañ ilo jabdewōt kain wāween jipañ ko koṃ ar kōṃṃani. Ibar kōṇaan wōt kile President eo im kien eo ioḷap kōn jipañ ko aer reḷḷap ilo jabdewōt kain wāween jipañ. Mister President, ikōṇaan jiroñ eok ilo rainin ke kōm armej in Mājro, kōm ṃōṇōṇō in jerbal ippaṃ iuṃwin administration in aṃ ilo jabdewōt kain wāween kōm maroñ jipañ eok. Mister President, bōlen ejjeḷọk juon iaḷ bwe kōj jān kōpar mejān kajjik kein adwōj eḷaññe jej jab jibwe pein doon. Ij jab itok bwe in bar kwaḷọk elōñ meḷeḷe ko reṃṃanḷọk ak ij itok wōt in kameejḷọk meḷeḷe eo an Lerooj Atama, jet kea ke āinwōt unin tōl eo an 2001 ilo iiō in ej Jediak eo. Kōj jeḷā bwe Mājro ej aelōñ in Jediak eo. Ej Mājro mejān armej, aelōñ in kōttōpar, aelōñ in kōrtak. Im ej ijo mej ko reṃṃantata rej pād ie, bujok ko reṃṃantata, pij ko reñōttata. Im ej ijo pit ko pitan ḷeta eo rej pād ie. Kab ijo aolep jeppāk rej jukjuk im amṇak ie. Ibar kōṇaan lewōj juon naan in kōjeraaṃṃan ñan buḷab eo an Mājro, kōrā in Mājro kōn aer kar letok peier ilo jipañ kaiboojoj rainin eḷap an aelōñ in Mājro. Jān ijo eṃwilaḷ tata ilo būruō, bar kōṇaan kaṃṃoolol koṃ wōj im bar leḷọk juon naan in kōjeraaṃṃan ñan rijikuuḷ im rikkure rein renaaj ikkure ilo rainin an Mājro ñan kaiboojoj rainin. Ñan rijikuuḷ rein wōj im rikkure rein, kōj jen ikkure āinwōt jemjatin jemjati, jen kautiej doon, jen jab kañiñi, jen jab pukot nōṃba juon, ak kōj jen ikkure ilo iọkwe im karejar. Kōn raan naan kein reiet wōt, bar juon alen ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ro raar kobatok iien in im letok support ko reḷḷap ñan kaiboojoj rainin eḷap an Mājro. Kōn naan kein reiet wōt, koṃ kanooj in eṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep. Koṃṃool Mayor. Ilo iien in kiiō jenaaj bar leḷọk iien in ñan choir eo bwe en ak bwijin ḷañūr in bwe ren wōnṃaanḷọk kōn al eo kein karuo. Āinwōt ami jeḷā al kein im rej national anthem ñan aelōñ in, raar kōn en ḷōḷḷap eo jiṃṃaer im jekar kāālōt er bwe ren tōl kōj ilo al kein aer ilo rainin im bar juon alen jekōṇaan leḷọk ñan er im kile er bwe ren bōktok al eo aer kein karuo im āliktata. Jibboñōn in rainin eḷap an utiej im leṃōṇōṇō kōnke epād president eo an laḷ in ad ippād. Enaaj letok naan in kōjeraaṃṃan im barāinwōt kobatok ippād ilo ṃōṇōṇō in jej kōṃṃane ilo jibboñōn in rainin. Kōn men in iban bōk juon iien aetok im eḷap ña ikōṇaan kile His Excellency President Kesa Āinwōt bwe en itok im wōnṃaanḷọk wōt im ba jidik ñan kōj ilo jibboñōn in rainin. Mr. President. Koṃṃool MC. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. Kein karuo ikōṇaan leḷọk aō kile im kautiej irooj ro ad ilo aelōñ in, barāinwōt irooj ro jet. Kile im kautiej mayor eo ad ilo aelōñ in, barāinwōt member ro an council. Kōṇaan kwaḷọk aō kaamijḷọk aō utiej im ṃōṇōṇō kōn aō maroñ in pād ijin ilo jibboñōn in rainin im ilo juon program eo eḷap an, ak juon pojak eo eḷap an eṃṃan. Ijeḷā kaamijḷọk iien kab plan raar bōk jikier bwe en maroñ in kōṃṃan im kanooj weeppān program in jibboñōn in rainin. Im jān ña make kab family eo aō, kōrā eo ippa, ikōṇaan bar juon alen lewōj aō naan in kōjeraaṃṃan aolep armej in Mājro. Im eḷaptata rein raar bōk kuṇaer ilo peḷḷọkin jibboñōn in rainin. Ennaan eo an kien eo ioḷap enaaj itok jān minister eo ej bōk eddoin Internal Affairs, im ej jerbal ippān local government ko. Im inaaj kajjitōk ippān kiiō bwe en jouj im wōnṃaantak im letok naan eo an kien, Minister Nathan Laura. Kōn eṃṃool. Koṃṃool, Mr. President. Aelōñ eo in im ej raan eo in. Kaṃṃoolol Anij kōn rainin eḷap im aorōk ñan kōjwōj kajjojo. Ij bōk iien in eṃṃan ñan aō lewōj naan in kile im kautiej ri tōl ro ad ilo ṃanit, ri tōl ro ilo kabuñ, President im Excellency Kesa Āinwōt, kōrā eo ippān, Mr. Speaker, Mr. Vice Speaker, Cabinet ro, im ri tōl ro an Nitijeḷā eo, ro ṃōttad jān laḷ ko ilikin ilo diplomatic corps eo, ri tōl ro ilo private sector eo, eḷaptata irooj im lerooj ro an aelōñ in im aolep ri Mājro. Eḷap an utiej būruō ilo iien in, āinwōt ke eṃōj letok kappe eo eḷap an aorōk ñan ṇa ainikien President Kesa Āinwōt im cabinet eo, Nitijeḷā eo, im eḷaptata ilo etan kien in. Naan in kile im kautiej eḷaptata kōjeraaṃṃan ñan irooj im lerooj ro an aelōñ in im armej rein aer kōn rainin eṃṃan im aorōk. Barāinwōt kile im kautiej Honorable Mayor Maj Samuel im ro uwaan Majuro Atoll Local Government eo kōn jerbal in oṇaake im kōjparok capital in adwōj aolep. Jej lo leen jerbal kein ad reṃṃan im jej nōbar im kaṃṃoolol jerbal kein reṃṃan aer. Jikin kweilọk eo an juon laḷ ej pijaikḷọk jekjekin mour an laḷ eo. Kōn men in eḷap ad ṃōṇōṇō bwe eḷap oktak ko im jemaroñ loi ilo peḷaakin Mājro in rainin. Ñe jenaaj keidi likḷọk ñan elōñ iiō ko remootḷọk. Bōtaab oktak kein rejjab aikuj im bōjrak wōt ilo capital in. Ak jukjuk im pād eo ilo Ebeye Kwajalein im barāinwōt aolep aelōñ ko rej jeplōklōk im rej pād ijoko ilikin Mājro in. Mekorta ñe kien in ami eoḷap epojak in lewōj jabdewōt jipañ eo emaroñ e ñan ḷañe jabdewōt jibadbad im kōttōpar ko an local government in an Mājro in rainin. Ij ḷōmṇak ekanooj in jejjet unin tōl in an rainin, jede ak eo. Bwe jouj in bar kōḷmānḷọkjeṇ kōn aorōk eo an ṃanit kien in ad ñan mour kein ad rainin. Āinwōt an kar President North kwaḷọk ilo naan ko an ilo kweilọk eo an Pacific Island Conference of Leaders ilo Honolulu, ṃanit ej unjān mour kein ad. Naan in, jede ak eo, jemaroñ in kōjerbale ñan tōl im oṇaake eo an irooj ro ad im ri tōl ro ad ilo kōjparok wa in waan aelōñ kein. Elōñ men in wōnṃaanḷọk ko jej loi rainin, bōtaab jej jab meḷọkḷọk compass eo ad eo me ej kwaḷọk ṃanit im mour in ad. Jede ak eo, bwe aelōñ eo ṇe iṃaan. Jede ak eo ej kōnono kōn irooj in boun mejatoto ko, im āinwōt ke Mājro in ej aelōñ in kōṃanit. Ak in ilōñ kōnono kake eḷaññe jenaaj lelaḷtak jān mejatoto in, ej ijo im jej kwaḷọk ad kautiej ri tōl ro ad, eḷaptata irooj rein ad rainin. Bar juon alen ilo etan President eo im Cabinet eo, jeraaṃṃan ñan aolep armej in Mājro im Anij en kōjeraaṃṃan Marshall Island. Aelōñ in Mājro in ekar baj ainiin wōt kōṃanit kab elutōkḷọk kōn bwebwenato ko. Ewōr bar bwebwenato kōn aelōñ in Mājro, ke Mājro ej ipepjọwe ilo tōre ko etto ekōn kōṃṃan iaar in Mājro ilo an juon baru eo ṇa etan karuk ioon bok kōṃṃan ejjet wāween ko ilo jerbal in compete ak competition. Rainin ipepjọwe in eṃōj an jelōttok local council eo an aelōñ in Mājro, barāinwōt ilo Nitijeḷā eo ad ilo kobaikḷọk delegation eo jān aelōñ in Mājro. Im ilo jea in ejjab ñan jea ñan kọkkure, ak ej jea ñan pukpukot eṃṃanḷọk ko kab ta ko reṃṃan ñan armej in aelōñ kein im ñan Mājro in, ñan armej in Mājro. Ipepjọwe ej juon naan eo ilo wāween kōjerbale ej kanōkḷọk ak kanōktok. Ej āinwōt ilo compete. Im ikōṇaan bar ba, ejjab kanōkḷọk kanōktok ñan kọkkure, ak kanōkḷọk ñan kanōktok im pukot ta eo eṃṃan ñan armej in aelōñ kein. Bōlen inaaj bōjrak ijin im special kaṃṃoolol ñan ilo etan kien eo. Kaṃṃoolol aolep ro rej eddoik jikuuḷ ko an kien ko an kabuñ ko, im barāinwōt ñan doulul ko an kōrā ilo kar kobatok in rainin ñan kaiboojoj e. Im barāinwōt ñan police force eo an local government eo, national government, kab ro wōj juon me ej eddo kōjparok aenōṃṃan ilo meto eo ej peḷaake aelōñ in Ṃajeḷ in. Āliktata bar juon alen, Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep im kōjeraaṃṃan aelōñ in Ṃajeḷ, eḷaptata armej ro ilo Mājro in kōn rainin aer eṃṃan. Bar juon alen, ilo etan kien eo, lewōj naan in kautiej im kaṃṃoolol. Koṃṃool President im koṃṃool Minister. Ilo iien in kiiō jej tōpar tok jeṃḷọk eo im ñan kili men otemjej im Anij ej jinoin im jeṃḷọkin men otemjej, jenaaj bar itok ñan kōjeṃḷọk opening ceremony in ad ilo jibboñōn in rainin, im ña inaaj kajjitōk ippān rūkaki Kiriṃan Lang bwe en wōnṃaantak im bōktok jar in kōjjeṃḷọk eo ilo jibboñōn in. Ṃool MC. Kile aolep jibboñōn in. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im bōktok jeṃḷọk adwōj ippān doon, inaaj ba wōt jejjo naan ko reban aetok. Āinwōt rainin ej juon raan eḷap. Im ilo ad kar deḷọñtok float ko ijeṇe, ewōr juon iaan float kein im raar jab kọọle. Eñeo ej tu rōk tata. Im float ṇe ej an club eo ṇa etan PIC. Club eo me ej jerbal ilo mejatoto. Ej bōktok traffic ko rej waḷọk ioon dān, nañinmej ko ilo aelōñ ko jet rettoḷọk im jej jab maroñ tōpari. Ekwe ej float eo an PIC ak Brother in Christ. Im ippān men ṇe koṃ naaj reiwōj im lo, ewōr juon pija in ak, im āinwōt an meḷeḷe ṇe rainin ba ke jede ak eo. Iturūk tulaḷ, kwōnaaj lo juon pija in an nañin mej. Eo ej reilōñḷọk ñan ak ṇe, bwe en jejjet naan in jede ak eo. Im elōñ meḷeḷe ko kōn naan in jede ak eo, ilo adwōj kar roñjake ilo jibboñōn in im eṃool. Bwe jede ak eo rainin ej aikuj in men eo ṃoktata ilo aelōñ kein ad bwe jaar ba jolōte wōt bwe ej juon iaan kien ko ad. Tuiōñ in waj ewōr juon ut, pija in ut eo ej meḷeḷein ut kiiō. Ut kiiō ṇe ej tōllọkun wōt irooj. Irooj ro wōt rej pālpel ut ṇe ilo aelōñ in Ratak kein. Ak ilo Rālik kaṇe rej kōjerbal ut kajro. Itulaḷ in tok bao ṇe, koṃ naaj lale eṃōj an kabjer, im eṃōj an kuul juon to, im to ṇe ej ṇa etan Ekkoḷjil. Ekkoḷjil ej to eo me jilu iden. Im elōñ meḷeḷe ko ak kōn an jabwe iien jibboñōn in. Kōj wōj jej pād ijin, ej kōn wōt Ekkoḷjil ṇe. To ṇe ear kūtbuuj Rālik Ratak. Ear kūtbuuj bukwōn ko wōj aolep im kobaik tok ippān doon ñan juon wōt bwe jen celebrate raan in ej jej ṇa etan Mājro Day. Im āinwōt aō ba ebar lōñ naan ko inaaj ba. Ak bar juon alen, Ekkoḷjil ej jutak barāinwōt kōn irooj aḷap im ri-jerbal ro. Ak ñan ukōttok ñan aelōñ kein ad, ruo eṃṃanḷọk jān juon. Ñe kwōnaaj lale ubōn ak ṇe, im ippān ubōn ak ṇe ewōr ruo pā rej kabjer pein doon. Eo me ro ekar ba jej jibwe pein doon rainin. Im ewōr juon naan jekōn kōjerbale, kajoor wōt lōñ. Eḷaññe jej ban jibwe pein doon, ekwe bar juon alen keememej to ṇe Ekkoḷjil, ak to ṇe jilu iden. Eo jemān ear kaddede mejān ilo luluk ṇe an bwebwe im kūttak eo ekar buñ im kōjebwebwe ḷein eban im tum. Eba et? Kōnke ear jolōt im ej ṃanit eo ad in. Ekwe kōn naan kein reiiet, bar juon alen float ṇe ej an Civic Club eo ṇa etan Jeid im Jatid ilo Kraist. Jenaaj jar. Jeova Anij ḷapḷap Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eta etaṃ ekwōjarjar. Kiiō kōmij itok bwe kōmin ain aolepen jeṃḷọkin program in am ilo jibboñōn in. Kōm pojak in jeplikḷọk ñan kōṃṃan aolepen ṃakūtkūt ko an rainin. Elōñ iaam renaaj edjoñ meo, bōtaab elōñ iaam renaaj edjoñ tōñal. Meñe wūn kein ruo, meo ak tōñal, renaaj jiṃor ippān doon ilo rainin. Ak ejjab men eo eaorōk in. Men eo eaorōk kōmij aikuji jān eok bwe ippān doon in āinwōt juon liiñ eo ej pād ikōtaam bwe en buuj im jeḷat kōm ilo aelōñ kein am. Āinwōt Ekkoḷjil in ilo jibboñōn in. Kōjeraaṃṃan aolep ri-utiej rein am kab irooj ḷapḷap rein am. Rein raar kobatok ñan kaṃool iien in, kaṃṃoolol in am kōn ta eo ear waḷọk ñan kōm ilo elōñ raan ko remootḷọk ak elōñ iiō ko remootḷọk. Im kōmij jab bar reilōñḷọk ñan e ak kōmij bōjrak ijin bwe kōmin lewōj kaṃṃoolol im ba ke koṃṃool meḷap aṃ jouj ñan armej in Mājro. Im jab armej in Mājro wōt ak aolepen armej in aelōñ kein am. Ilo emān kona ko ilo laḷ in, kwōj jañin likjab jān kōmwōj aolep. Mājro in ej aintok kōmwōj aolep, ro ilo Ratak kab ro ilo Ratak, ro ilo laḷ ko jet rettoḷọk jān likin Mājro in, kōmwōj ej koba ippān doon ilo rainin. Kōnke ej Mājro ro laḷ eo an juon aelōñ. Āinwōt kōmij lo ilo jibboñōn in. Mejān armej epād ijin, im aolep men rej bōk jikier, kōnke ej ānen kōttōpar eo in. Pād ippem, uñūr kōm eḷap tata, bōkḷọk aolepen addikdik ko aṃ ilo rainin. Letok ṃōṇōṇō eo kōmij aikuji jān eok. Kōmij kotak aolepen ṃakūtkūt kein ilo rainin, jaki wōj ilo etan Kraist Jisōs, bwe kwōn jouj im kōṃṃan ekkar ñan ankilaṃ. Āindein kōmij kōttāik kōm, kūr ñan eok ilo etan Jemān im Nejin im Aenōṃṃan, kōm Jetōb Kwōjarjar aṃ. Koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool rikaki. Eñin ej jeṃḷọk in kōttarḷọk eo ad ilo jibboñōn in rainin. Bar juon alen jekōṇaan kaṃṃoolol rūtōl rein ad jān kien eo ioḷap kōn aer maroñ in pād ipped. And we thank our diplomatic corps for being with us today and help us celebrate, even though you didn't understand what was said, but I'm sure you could feel the feeling of celebration today. So we thank you for joining us today. Im kiiō jenaaj kajjitōk ippān Bwilin Ṃōḷo bwe en bōktok al eo ñan Emaroñ eban kōtōrak. Kajjojo luuj in jeirōk, e. Ekwe ika. Ekwe juon kabbokbok ñan Lisa. Ekwe ika, kajjojo luuj jeirōk. Ekwe Terep im Rairōk pojak wōt. Terep im Rairōk. Jouj im ṃōk ñan ie, jouj im clear wōt jān ṃae screen eo. Nōṃba jilu ej itok jān Wāja. Ilo cross country eo. Rairōk kab Terep. Koṃ lukkuun pinej kūtuon Terep raṇe, koṃ jouj im jijet jān iien eo enaaj ṇak win Terep. Ajri jijet, jijet. Leḷọk juon kabbokbok ñan Rairōk. Ewin jān Kōmem, kōn aṃ bōk jutak ijeṇe. Kōmeañ kar baj win. Okay, yeah, okay.